Hello guys, phung kaham jotonono hain lamsokpiro ani video hingke singtabuk nansongnago thana nai tongo basibe khorognoi bag tongna hanai thana nai tongo kinaro paya sangnai tongnani video no nok taba tuyok ulala nuk tuyeda ori sinta agura bangmani o khetowo ska agura bangu nokha koso mungke wate se phane nai tongkha nokra sogya nancheng thangmani o jaga saka koi bufang bango ikonai dinoro asaka kobango koi bufang no kam ke nuya phone mano camera tanga jang clear yang tongkha o khakulu ko mam chongkai man khakulu thai tongkha tao cái shop cái nan chong ni no ko cái sen tam nan chong no di no ko phai tong ko kiam borok khai man saya phang ma no na ka di next time ro ka ke khaya na khai jang ko ra se bu thai ka ma ka nu ri ro ka ma ke tam khe bazar phai shop ja cake chalani hini pani hini phayo dokan mani kaham tongo asu mani kaham bango dokano tama kheno ko sokma kya ko obono ke pai tuma ke video no saja ke tongka ke subscribe dai share khai rodi ke tai sapu bo khai tong dano ha keno